Iyo. Yang su panas bagini kamu tempo boleh. Su karingat. Ada yang buka baju, baju. Ini satu siapa nih? Ini yang tua. Siapa yang tua? Hafizah. Hah? Hafizah. Itu. Oh, dia. Awas. Wanuru, Wanuru. Su salam tete ka balong? Oh, dia balong. Salam tete dolo. Gigi sombong kaya tete lai. Mari. Apa nih? Hafizah. Hafizah. Ayo, adik, katong pigi mamonya dong. Babale mandi. Oh, iya. Katong pigi. Apa? Namanya? Ini Ani sama Kak Reza datang lia Nene. Pindah ke rumah ini, nah. Ya. Oh, ini dia rumah. Rupanya di Jadi antua sini nama itu, Wanur. Apa? Aci. Aci. Oh, Mira mau duduk. Biking es tu. Air es. Ambil air, ambil es batu. Es batu cepat. Itu baru satu polo, Tete. Masih ada tiga lai. Makebu. Manipa, Kelang, Buano. Buano ini yang dekat ini. Ke itu di tengah, buahnya. Iya, sini sudah. Tunggu, nanti, Mak. Tunggu. Buano. Apa? Di belakang ada. Kata mau nyuap, anak yang mau nyuap. Mana, Mama lihat. Itu pung ana seng datang? Itu pung ana. Masih ada, Kak. Itu rugi, sapa tu Sabtu dan negatif, namanya dua tu katika bukan namanya dua. Ini besar. Terlanjur nih. Yang duduk makan ini, tengah hobi makan ini. Iya. Orang sini samua bukan orang Jawa. Beta lihat tengah ada hobi. Hanya beta orang Jawa yang makan cili. Oh, silakan. Kalau su ambe tu ambe saja. Beta putar-putar akang seng dapa, seng dapa. Makanya. Ada termos. Ini mau foto-foto. Iyo, ini kelapa. Ini nih parang tuh dia boleh. Kelapa satu gerobak. Mau. Jelas, jelas, jelas. Siap, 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 siap. Seorang satu. Ambel, ambel. Yang su pulang duluan berarti. Itu. Dia pung amal kurang bagus. Hah. Gojali itu sepi. Ada panggil dia tapi. Panggil, panggil. Kelapa banyak sama minum. Panggil dia dulu. Itu tadi. Lah, kas tunjuk dia ini, mari dulu. Yang penting itu su tawar, kan? Iyo. Lah, kalau dia seng makang, ambe bawa pulang lai. Kas abis jua yang ada, pantas. Makan kas abis. Masih lagi dapat itu. Penting syuting. Koko pake sendok di dalam jua, e. Pake sendok itu jua. Enak kalo pake sendok. Iya, iya, iya. Seng, Bapak emang bala jua, nanti pake sendok di dalam jua. Nanti seng pigi jua di atas, dong itu acara sandiri lai. Mau? Seng tau minum dia itu, dia mo bala. Terus kasi ampau, kasi ampau. Hah? Kunci mari. Bahaya. Tunggu mini lai. Ada dalam. Hei, wartawan sudah? Beta di sini, beta. Sudah. Ini. Balakang bagian dulu. Di sana. Paling menghayati. Ose kalo bajalang deng beta itu tuh tetap sendo bagus. Dia sandiri pake sendo alami. Awas dari situ. Awas bule. Awas dari situ. Upi su pulang ka apa? Hah? Upi su pulang makanya, oh, pas. Beta kalo kalapa muda bagini boleh. Kalo sadiki. Beta punya kamari talalu sadiki tua. Nah. 8.000. Ya. Ini 20. Ya. Ya. Ah, nanti batuk semuanya ini, batuk ini, batuk. Papa. Foto-foto banyak beta, kata tadi su abis. Kaka udah sini, kaka. Punya kaka Vira mana? Ini kasih sama Om. Udah, udah. Ih. Abi makan kelapa kasih. Udah. Tuh, tuh. Tuh. Udah. Tuh. Upi, Upi, ama, Upi, ama. Ama. Bisa 2.000. Nanti aja dulu, gampang itu. Beta mau taruh di gelas. Beta mau taruh di gelas. Mau taruh di gelas. Mau apa? Mau pake. Guys, di mana, guys? Alif, ose su pernah lia orang balajar apa, guys? Mau pukul satu kali. Biking gerakan tadi dulu. Gerakan dulu. Gerakan dengan mata-mata dulu tadi. Kalau Haira tuh mengamati, nanti dia pas ke rumah dipraktekin. Apa sih? Apa jemuran? Ira. Dadah dulu sama Opa ya, dadah dulu dong. Ira. Iya. Dong bilang kasi cukup. Lah, samua orang mau kasi cukup itu. Pemerintah pung, dari Ternate, baru datang. Mau kurang deng lebih, dong pung urusan. Ini cepat. Iyo. Nah, ini selagi beta masih bisa handle, beta pake dolo. Masalah kalo deng ana bua ini kan anggaran kaluar. Baru voucher 5.000 khusus deng 6.000, orang marah-marah. Kan karja sandiri jua palang-palang. Orang banyak kan karja kan seng talalu makan tenaga lai to. Iyo, itu. Bahkan alhamdulillah bisa lah beda lai, maksudnya barang 2 minggu. Halo guys, hari ini baru open house ya, maaf. Lebarannya terlambat. Terlambat, guys. Oh, ini kakak punya sendok ini, iya. Abang itu lai, saya akang pung kerupuk. Mbak Ami biking bakso dong par beta pung ana. Tolong. Seng bilang, Mbak, bakso berapa? Abang kan? Iya, abang. Ambil ini dong. Apa? Cendol. Oh, cendol ada dalam itu. Cendol ada dalam. Saja. Kalau begini, saya memang pas sore sini. Mulai lapar itu. Cuma karena katong juga seng kepikiran sih, kalau rencana su persiapan kan. Salah, katong harusnya usung ini dulu, apa, dana dulu, to. Apa mau di dalam sambal goreng? Kakak lagi. Ambil yang udah dapat di situ loh. Pakai plastik, seng? Nih. Ini bersih, nak. Abang ambil. Kasih taruh di sini dong. Oh, kasih taruh di situ. Permisi, permisi. Mau apa? Sirup. Sirup. Adek kakak pakai kecap. Es. Apa ya kecap, nak? Ada lagi sedikit, Mak. Hah? Ada kecap, nak, cek. Ajan, ajan, ajan. Buka puasa. Buka puasa, ajan. Ajan, buka puasa. Buka puasa. Iya.